Я хочу вам рассказать одно из самых главных стихотворений Костахи Тагурова «Ныштуан». Ныбар мын кӕд иудӕм мӕ зарӕг, Кӕуӕгау фӕкӕсы маяк, Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры карӕг, Фӕзарӕд йӕхи фӕндиаг. Ӕз дзыллӕй кӕддӕр куы дарин, Куы бафидин искуы мӕ хӕс, Фӕд афтӕ ӕнкъарды нӕ зарин, Ныхъусид мӕ кӕвӕн хъӕлӕс. Хетӕгкаты Къоста зӕрватыкк. Зӕрватыкк ӕнӕхъыг, ӕнӕмаст цӕрӕг, Нӕ зарӕг, нӕ дарӕг, нӕ уалдзӕггӕнӕг, Хъӕлдзӕгӕй, ӕвзыгъдӕй, фӕхаттӕй фӕрнӕй, Нӕ хӕхты, нӕ бӕсты ӕлдар кӕмӕн нӕй. Хетӕгкаты Къоста, лӕгау, Фест райсомӕй лӕгау, ных сапонӕй дӕхи, Ӕмӕ искуы Хуыцау фӕдзӕхсын, дыл мӕхи. Дзул куы уаид, уӕд бӕргӕ, дӕу дӕр дзыхӕй фӕуид. Куыннӕ уа уӕ хӕргӕ, кӕрдзынӕй цух ӕрвит, Цӕттӕ дӕ хызын дӕр, тагъд де скъоламӕ уай, Ӕнӕзивӕг, куы уай, хуыздӕр бынат дӕ бад. Зондамонӕгмӕ кус, цы зӕгъа, уый иу кӕн, Зӕрдӕгӕлдзӕгӕй кус ӕмӕ баззай лӕгӕн. Айларты Михал, ирон дӕ ды, уӕд дзур, мӕ хур, иронау. Ирон дӕ ды, уӕд дзур, мӕ хур, иронау, Къостайы взаг, ӕрдхӕрӕны ӕвзаг. Мӕйдар ӕхсӕв ныррухс кӕны уый бонау. Ирон ӕвзаг, ирон фарнӕй узаг. Фыдӕлты фарнӕй, хайджын дӕ Ирыстон, Хе Уастырджи, фыдбылызӕй нӕ хиз. Мӕ Ир, дӕ зӕххыл бирӕ дон фӕнызтон, Ӕмӕ фыдфынау фесӕфтис мӕ низ. Ирон лӕг хъуамӕ баззайа иронӕй, ироны уӕнджы ныфс ӕмӕ ӕфсар. Зыдтой ироны рагӕй дӕр нӕртонӕй. Ирон зӕххыл стыр амонды сӕр. Мыййаг ирон йӕ дард балцыл куы тыхса, ӕркӕсӕт ыл Ирыстоны зынг хур. Ирон йӕхи ирон донӕй куыд ӕхса, ирон зӕххыл, ирон ӕвзагыл дзур.